Билиҥҥи олоххо ыччат үлэни булара уустук соҕус. Маныаха бүгүн Дьокуускайга «Импульс» диэн ыччакка аналлаах үлэ биржата арыллан, бу биир сытыы кыһалҕаны быһаарыыга төһүү буолуоҕа. Дьокуускай куораттааҕы дьарыктаах буолуу киинигэр Альбина Сотникова ааспыт күһүн учуокка турбута уонна бу соторутааҕыта Ис дьыала министерствотыгар үлэ булан үөрэн-көтөн сылдьар. Билигин туохпун медкомиссия бараһадьыбын үлэҕэ киирээри. Уонна Кэбээйи улууһугар ытыахтаахтар. Ол гынан баран күн бүгүн ыччат үлэ булара манан дьыала буолбатах. Уопут суох, үлэ ыстааһа тиийбэт, биричиинэ төрүөт элбэх. Дьэ онуоха «Импульс» диэн ыччат биржата улахан көмө-тирэх буолуоҕа. Саҥа тэрилтэ дьарыктаах буолуу департаменын, профессиональнай министерство итиэннэ ыччат дьыалаларыгар туһааннаах салалта кыттыһан тэрийбиттэринэн уратылаах. Ыччат биржата хас да хайысханы холбуу тутуоҕа. Оттон билигин ити единая хуна диэн ааттыыр курдук тэрилтэ буолла. Хас даҕаны элбэх тэрилтэ манна кэлэннэр мустаннар киһиэхэ комплекснай этэргэ биир ситим өҥөнү оҥорорго кыахтаах ыантырыта Онон ыччат биржата сыала-соруга киэҥ хабааннаах. Үлэ көрдөөччүлэри учуокка ылыахтара, кинилэр сайаапкаларын Россиятааҕы порталга киллэриэхтэрэ. Эдэр дьону быстах уонна общественнай үлэнэн хааччыйыахтара, кылгас болдьохтоох курстарга ыытыахтара. Безработный буолбут эдэрчиттарга биһи курс предоставляйдыбыт, уонна ол өссө стажировка бар буолуо. Докумуону хомуйуу, сайаапканы биэрии эмиэ судургу буолуоҕа. Өскөтүн билигин дьарыктаах буолуу кииннэригэр үлэ көрдөөччү тус бэйэтэ кэлэн билсэр буоллаҕына, эдэр дьон бары докумуонун интернет нөҥүө ыыттаҕына учуокка киллэриэхтэрэ. Бу молодежнай биржаҕа эмиэ сайт оҥоруохтаахпыт. Ол сайт оҥордохпутуна кинилэр мобильнай приложениенан, телефоннарынан көрөннөр ханнык бу үлэ миэстэтэ баарын барытын көрөн олоруохтара. Ити курдук ыччакка аналлаах тэрилтэ аны мантан ыла аана аһаҕас. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.